mātou tāpua i atu i le atua. O le langi lava i le ali lea. O atu ina mai ia le lalo langi mo le whanau o tangata. E le vivi atu i le ali e ua oti mai latou uma o e o ifu i le mea ta lingolingoa. A o tātou nei, tātou te whaamanu atu i le ali i. E a fua mai nei lava, a e o i le whaavavau. Tātou tāno. Le atua tolu tasi pa ia e tamale alo malenga pa ia. Le atua lawa fio no whaia le langi, male lalo langi mai mato uma. Lawa fio mai lava i le vavau e o atu i le whaavavau. O lawa fio e la e i vi inga o le whaamanu ma le whanetanga. O mato yo luma i le nei tae fo. Mato mai e sula lo walofa ma lo wanga le lei ala i la mato tapo inga. Ai mātou te langona lava lo mātou ngau ngau i. Mātou te langona mātou o tangata whātau waa i uruma. O le mea leo mātou mua i wala au tuaia. Fio maia, e alai loa nganga pa ia. Tau tau rua i mātou. Whaiara tāpua inga i le awa ma le mi ngau. I umea uma i le wha sili sili ina o lo suafa. Mātou tāu e ala suafa pa i o Yesu ke riso lo mātou ri i. Maro mātou whaola e tō tasi. Amen. Tātou to e pese i le tua, i le pese valusu matolu. Valusu tolu vi ingo le tua, tātou vi ai. Thank you.
ole fai tawina o fionga pa ia tātou tua ia tu si filfilia mo tātou li nei taiao tu sai male fa sinonga le tu si fai tawaso o mo mai le fenga tuai kinese ala no mata upu tol su male tolu la tātou fai tau fela fola fo i mai ai le fai bu mua se i fangata mai le fo upu se fulu male tas tusi male fenga ngatuai kenese ala no mata upu tol su male tolu tātou fai tau fela fola fo male fai upu mua se i fangata mai le fai upu se fulu male tas fa fonga baya wa fionga pa ia le tātou tua wa tepa e ya kopo i lo atu fa uta foi o e sau matangata to a fase lau maia ona vavae atu le e o le fa nau ya lea marasela ma au na fa fine to alua ona mua atu leo ia ia te ilatou ua whaafitu ona i foto ele ua o ina lata atu i lona uso ona te pae leo e sau ua ilo atu whawhine ma le whanau ona whaapea mai lea o ia o ai ea i lātou nā ua ia te oe ona tali atu lea o ia o au whanau o fōa ina mai e lea tua ilo nā lofa i lau au auna ona whaapea mai lea o ia e whaapea whea le nā vao manu o mātou whetai ai ona tali atu lea o ia o au manu ia lo whaina i au e lo uali ona tali atu lea o Iakopu au alava a whai e te alofa mai ia te au ia e talia mai lava la ume alofa o wao le nei o iloa atu o fofonga e peisia i o iloa atu fofonga o le atua ma ua e fina ngalo malie mai ia te au talia lava la ua alofa nei atu e o wao alofa ina au e le atua o wao fo ina ia te au mea uma o iau ina atu e te ia talia le ia whaamanuia tele mai le atua e la tātou whai tau ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia. Ia matanga tu mau ia tupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei a so uma se yo ile whaavavau lava. Amen. Ia, tā lofa tamaiti. Ia lo ingoa o suiki. Ia, suiki. Ia lo ingoa mai saina. Ia, te manatu se avanua lea e a tātou tāpua inga whai e se tala mo tātou le whanau ia atonu e ao ngā ia se awa o ngai moa mai ai mo le tātou o langa tupu wae ia le tala tamaiti e whau tala ina whapea o le tupu ma le tālongu tamaiti whalongo mo tau le tala lea le ai ia nā wai tele au tala nsau mau sa mo te ua ia o le tala o le tupu ma le tālongo e a whaperetania the king and the bell ringer ia pe ia sa o fia le whai mai tamar vea solen te awar whapalangi tatou tala ia tamaiti o le tala e whapea ia soala o lewa sa ia se tupu mtau tia o le tupu fo'i o le tele ia lona no fo'inga o ipo lona
lana kingdom lana balo fa mai wo le sias wa tele ati munga pe yal melen tupu ya tato ananafi wa matu wa tele ati munga pele swarele mai wa fa pe na wa lolo vai ya malunga la wala ya wa malamba lo taya fa mai lo mal tupu ya na au na tapena e la uta vale sulfonua tapena e la uta vale sulfonua te fia lo asi le nu ma asi la malo po le lei me uma ya fa pena o tamo mo e au na o tapena ta vale ya walu lo le asi singa tupu le nei wo o tu le ai wa au tilo atu ala e okay ya wal watu alta vale ale tupu ai ho lo ala wala papa foi ale le fa peritani o le single lane bridge ya pole awala la papa na le tasi ale ta vale fe na ofie fa mai wal watu alta vale le tupu abaya tupu e le ta vale la sau mai le situ le sau ya le sau la sau masalo ai 80 kilometers per hour la sau ile e wa sau wala ta vale wa mai tupu soli lei se fa atafa itu apa tu lei e tau ana fa alo ma tanga tala ya wa o tu ala tu artava le sol ma tu sol ele fe tanga tala ya ta mai wo aina fa atafa le tu ai wa e ma ta vale tanga tala aba ya tu se pe yo se fa fi aula al watu fa mai wa tu ro martinga le loto le tupu wa fa ya na au o su e martanga tale o fai le ma fa vai mai wa o tu wa sa wala ta avali ya wa lu le avia o tu le ya la foring ya au na le mele no fo fai au o tu fai lu le fai au le mana o tu la sungal fa fenga se o tu li mai ya o le tu e fai lo atu se pe ma fai ya na e su wa tu pe ya la sungal le na wa el ta avali ni ta ya la matu wa tumu al tupu le fia tamati fa mai wo fe fa wo pole ye mo o i fo ana tangi ya wa lo le ya fia o la metu ya na o le oti tasi al metu o le oti e mai wa fa ma vai lo le fa fia ele nu o tangi o fitangis ya ai la tu lo matamba le ta longo ya mo si le fia tamai ta longo tamba le ta inga longo ya oli amata ina lot ya le se tatu ta longo ni tatu farsa ya o sa motel le o tamana ame wala tu lo ta longo fai le tup oi fai au tamba ya malielo finangalo tu mai le wala fai le tup wa uli na sauta avale ai no foto matapo ayatu awa le alme tupu mai ti oe se finga ta na to se sta to fai au a le alme tupu me tia fai ngo fia na to mo li sta longo vai olan ta longo yin no fumai ya wa fai mai lo mat fai au ya le la tali saulo na ya ala atu lo male al watu lo ya le ya tamata longo le fa la tupu wo ti lo salong olon tanga tala sa fa mi pe ya auto la sa fa mi yo fa lo tu lo tu lo fio ngatu wa ule na usau ta avale na fi fa mai wa tu ilu ngatu tu mu le fia mai alu watu ala na le fia tau no le ruto e fo mai tau le fatu o solo malana mai fatu mai wo tete ali tu pu wo pa uro ilalu ya oso tu mal fo mai le tama davringo tamba 911 vai ya watu siaki faklo wo tupu fale ton fai lo mal fasi silanga o fale ton o fato tupu mo mia vaga se fato e suil fato tupu lo fale ton ya ai fai mai wo tutu lunga matai yo le nu tutu lunga matai fa mai lo fionga tupu a fato lo fato e suil lo fato ya wo tutu mai tina le nu fionga tupu a fato lo fato e suil lo fato eu fui ta mai tupu patu fatu ya va ya tupu fia si tupu lang tanga talo lo fa ya te yo fa pe lo mar tupu le ai fa tali
le ala atongi lunga ful mo le o tangata e pa ur ful mo le ya tangata la ambele na fatu sui la fatu ai mai wo tongi lo fa pe to ful mo ya walu wifo al ful mo la pa u ai lunga li simatai na pa u tua ai man tua la matai la to me vai fa pe le fue mali la pa u tua li simatai ai fa apaka lo na fue ya mai wo toi lele lunga ful mo mai wa lu fa per ful mo wa ele situ ya la pa u ai lunga li sitina e sitina inga tau fo no mai fatu la pa u ai lunga li sitina ya o toi ta pili fa pe le li sitina yo toi alu ai lunga le ful mo ya ba ya tol ful mo ya awal what for before ful mo before me ta mati la ho o tol ful mo li ta mati ai fa mai lo mo li ta mati toi fe ula ngai lunga ful mo ma ya tu toli la se pelo ni ya fa pe ma tu talo fa ya al wa elo ma tama talo wa tangol ful mo fa mai tupu ya watu la ufatu sui la ufatu ya tamati ole tala le na tatou ni chao ya ole ase awa onga mo tatou le ase awa onga tau en fa na mo mai ni tala umia ya tamati mfe fa pe ai le alanga upo le upo fa pe tania masani fo fa longa fa pe action speaks louder than words ya ole mea tonu ana le na tupu le tala le le to atele o tangata tau fo no mai le tupu o te alofa ya te oi avatu ai no tu le va no fa atino ile alofa le ma se alofa le ma se moni le ma se a to lo na alofa no winga ole matua pepe lo ya te lo ya nga mo tatu tamati o te lo le o tamati sau pe fo o to you know te lo tatu fa mai I love you mom I love you dad ya fa tu mam le fa wa tatu mai vai be fa tu fo ya sia sau la lunga telefoni la hala to Facebook mal TikTok ya tamati onisina awala lo ai le monio lo walofa ya mama dad na fa tu lo mama dad fa le fa fai yo li sia wala fa nai lo fa ya mama dad to angai lo wa onga fai mal fa maoni lo wa onga ya feeling am tawivi ina ya fa fia ina ya matua ya em fai foi na fa pe onisi awala ma fai na ilo foi o tele o tatu fai mai wala fa ya le tua I love God ya ai sia sau nisi ya nga sa pe o sia foi o mai lo foi pes sia foi o mai le lotu ya onisi na awala ya em fai na ilo ma fa mauni le moni ma fa mauni lo fa ena fai ulola ya e sili mama losi o le alofa e fa atino na do le alofa e fa leo ni langona mani manatu ya o fe au le na mo tatou tamaiti ya fa man mia tele ale atu ya tau fa nau to wola tau mo fai ma to le tupu ai ya ola le nei ona vai le alofa le tua so fua ya fa leo le fa tai tungal foi fau ya swiki ya ngul silfio tatou ya o swiki ya o si o atari fa le nganga lo no winga o foi fau al mato au lotu o le ala na mai mato mai sawe fa ya o fasia o ses ine ni misila ya le ala o fa tu i sunga ya fa tu nai ya o le afaito rual ma lotu ma si o atari ya o mai malua o swiki ya o le New Zealand mau ia swiki o tamai tio lau ele nei ya le tupu whama o le fui Samoa a le ala wa mana o ele sinu i Samoa e ta o Samus i o le atua le pata o le sila tui whiau e le mua mate te i uni ai vili mai le nu umana o e whaisi o atale nei malato fui whiau e la lea e watu lola se o atali lea e posunga tui whiau e na halu lo le tausilo na nui tua ya le pata i Samusu e lo ini so to tau Samusu ya alo to foi ai la le e le fa mtala ina tala ni tao ele ya e moni na nga fa tai ya ole nei ya so ele opose lilo pe foi ona fai lo mai le sunga ile fe ngainga ya fa tuna e mo futua perise ya le so la va fa ta mo ta to alo mo fa na
La so foi nei ile kale na tatu kale sia Samoa o te lelo i New Zealand nei. Ia o lo fa tau ai tu pulanga. Le aso o lo fa ngoina lava le aso tu pulanga lo no winga. Ia fa tau ai tatou o tu pulanga ai mai se lava. Ia tatou ia o lo fe ngai ma o ongo. Le fa lau mo ni ava no fa tai mo ni ava no. Ia tatou fai ta po inga fa tasi ai. Fa manatu le aso tu pulanga. Ya, o le ala ua o matamata atu ma vai atu ya ua sumai ma tala mai ao ya alo ma whanau ya matongi ngā onga ya mea foi na sa mau mai e foi ma ua tato u mau matua nei ya na matou wa o onga uma e yaila nisio matou na fia ya onga ai foi nisio matou ya na oa musu le onga le mea moni ana mea ia uilea ia o se lui foi mo tatou whanau to a anga i le aunga e le aia si le lumanai le nei lalolangi wha le tino ia e maua mai i le aunga o se o tari le ma te iai nei i o imanu reua o tangata ia o te loa telefoi nei ro o tau ia pauhale o tangata le mawhanau e fale fifia la onga fifia ia la kapi na la fu sau nei na sau la kapi na sau le under 20 ale Samoa te mina na sau le ni na sau le piki mele under 20 sau ale la kapi ia nei na la le wa ia e ia la isi ana wo fu ia la sala kapi ai o Samoa o le o tele na mai nei ia no fa no la isi aso o vidi ia na wo ia sau o le ile ava noa mato whinga luenga, sau whinga luenga ai. Ngana sau lola ia. Ia, whamailoa, ia, lea lau whaile interview lau. Ai, umala po ua vai aso vat, lea se tāna le interview lau tau, kamai. O tangata lutua maalosia. Ai le rofa atumu le form le na avat. Ia, awa maa i mauna ia ava noa. Ala matua le leio le lakapi, toa maalosi mea uma. Ai le rofa atumu le form. Lona winga ta ua tele le au e au nga fo de la pi ai siri atu ta ua to le au ua e si mau me uma fa tu uma ia pe a fa ia tia le au la le ta to fa na ta ua tele le to anga le au o le au nga fo ia you need to struggle it is ta fa oi sis it's a tauna a struggle that's part of life, part of education. You must struggle. E te taua e nau e whai au mea aonga. O le tala lena whai tau na tuspa ia. Tala ia e sau ma ia kopo. O ia kopo, ia montesi na wingo le ngor tamano ia kopo. O le mele o le whinau. O le whinau ia po o le struggle foi. Mantua le tala le ia kopo le whinau ma le atua. Le whinau ma le angeru. Ya, fa mai sa pi ma le angelu fiu le angelu e vi ma Yakopo e te le fa mamuluina o e se e fa manuia mai ya o le ngoltala fa manuia ia le angelu ya manuia ai Yakopo ma fu mai le nu o le tua Israel lona winga e ta ua le melo le struggle ai le le ta fa o fa le onga fa le lunch ma ta fama o ia ona to e foi mai ia a mo tato o te faya onga i le mta upulo le physics sa o faya onga i o i University Samoa ia pena foi ko Samoa ma ro pa lui o le mta upulena e o wala mta upula su to ti ngaro no fai le tamai ale ti ngaro e te le poto le mta upulo le physics e fai le tano da you need to struggle fa pena malama ya o ya o se fa malusi au na mo tatou fana au le fiu mo fi to anga le aonga to anga le lotu to anga te talo fa manuia mai ai le tua ya te to ya mela le ya manuia tele o to fana ya e tu lai mai ya le fa tatou talo ya tu lai me tatou fa mole ana te tu lai mai lunga
Dr. Leloa le tūlai, please stand if you don't understand. Tūlai me tātou. Ia tātou tālo i le tua. Mātou wofo atu i la wofio le atua mātou whanau. O le lumanai o le kalesia, o le lumanai o atunuu, o le lumanai o ainga. Mātou tatalo i la wofio, ia whaamanuia ia i la tau. Lo lātou tupu ae, ia tapasalo lātou wola, ia e taitaina lo lātou soi fua, ina ia manuia sāwalinga uma, e ngata whaale tino, a ia lātou i loa lava la wofio, whai mau mea whai ngā ruenga, pe a tusa ia i malau whingalo. Whamanuia i lātou ia awa onga, whamanuia i ngā ruenga, whamanuia mātua mainga, ai maisio le tāpua inga le nei e kālesia. O mātou tāno lea, e ala tuafa i Iesu Kiristo no mātou li, ma le whaola e tuatasi. Amen. Ia, sit down, whamunmole, awhitai. O la tātou koe pese le tua, il pese se lau sulfitu, se lau sulfitu il pese, la tātou pese ai. tātou tālo sanga, o le tālo whaafitai, tālo whaatou senga, e mtui nātou tātou manao i le atua. Se tātou wifu ma tālo i le atua. E sirisiri e se lava la o fio lo mātou atua e toa tas. Le atua le tamale alo mle ngang pa ia. Wao la o fio le tupu o tupu o le ali o li. E pale mala e le mamalu ma vi inga.
Aya lo matango fie. Ua matou mole mawina lea i aso uma e ala lea i lau fufuanga. Le tangata ua e tuu maungalunga. E whai lea matau si mea. E whai mau mea whai ngā luenga. Malona loto ia i loa na vivi ia e i la ua fio a wā o loa lofa. O loa lofa ua sili lava lea mo i mātou. Lea ua mātou toi ala whai i lau manuia e tele. Masanga moli mawina le wha maoni o la ua fio i lo mātou wola. I le nāwa yaso o tuana yatu. O nisi o whanau ia onga mga luenga sa whenga iai i le o atu maltoi fwoi mai. Ai a mātua. I lo lātou to whinga mtiu te tau ave o wala uina ai le soifua ma leola. Wale atina enga a inga i le ngata i neini usila o mātou a inga fwoi sa mua. I le ngata i lea o la fwoi o lo o whaia le whaiva o le po le whala mta kwa i mai maota malawa. A wheta lolo ai mātou uma i le whaatino ina o whaiva. Whawheta i tele lo mātou o tua. Via i lava la ua fio no tāleni ma ngā wa ese. Le i loa ma le malama lama. Alue a ina i pēr whi au e tele. A mātou iai le nei lalo langi le tūmau. Eo i le tele o mea ono whai ma whaapopole i o mātou loto. O whita ma whainga tāo le nei ola. O le tau wha matau mai o le whesuia inga o le tau. O wha mai ese mataua. O le malanga o le maliu ma leoti a le ngata i lea. O lo i tau ese whai pēr ma mātui ma maangau i lo mātou sāwalinga wha le wha tuatua. Totonu o leo e kalesia. O loto i whale o ainga taitasi ai alu i tau o le tangata lava ia i totonu o mātou loto ma mawhauwhau. Lo mātou wola whaia ina pēr i aso uma. Pangā nei mau mea tele le atuae. I le whaatafa lava lau alofa. E langona ina pēr lau nganga au wai. E whaaloto tele, e whaamalosi. E whaamawhanawhana ma whaatupu pēr le mautinoa i mātou loto. Ma e tele tu la fua ina i mātou. Whaafetai tele ta mā. Ona e tali tonu lava e ala i le whaatuatua o lo manuia lau e kalesia umanei. Mai lava i lau auna whai te au ma le whaletua. Whaapea o so swani ma o lātou whaletua. O ti a kono tina ma ti a kono tamā. O tina ma tamā mātutua. Le tupulanga tama mteini se i o lava i nei o mātou whanawiti. Whaafetai tele ono lo manuia uma i lātou i lau alofa ma lau wanga lelei. Whaafetai tele tamā ono le tele o lau susia ma lau tama ainga. E tu whaasolo mai pēr i le aso ma le aso. Ma wai pēr i mātou le mālosi ma le ola. E tau tua ma au nā tuai la ua fio e so se tafa. Uofo i nā tuai lo mātou wola vai. Whaafetai au a fionga pa ia. E ao ma whaasino i mātou i ala o la ua fio. Whaafetai ono lo nganga pa ia. O le mātou mālosi i taimi e langona ai lo mātou vai. Pasili la mātou whaafetai ono Iesu. Malona tala lelei ua whai lea ma whaatupu whaamoe moe mo i mātou lau whanau whaatuatua. E ala lei lona maliu malona toe tu man malo. O ma whai lea ona mātou man malo whaatasi maia. E a mātou tu mau i le whaatuatua ma le salamo. Tu mau atu pēr i la ua fio le vi inga. Nei se yo i le whaavavau lava. Le atua Miltonue. Le ua sao ma ato atoa o whamasino nga uma. Sila lo whamaia la ua fio i li fonga lau whanau. Tau tino lo mātou anga sala i uruma. Ma lo mātou wola whaia ina pēr i aso uma lo mātou atuai. Whamangalo i mātou no lo mātou le whamaoni ta mā. I tiu te mtou whinga ua e walau ina ai lo mātou wola. Ua whaapena o no mātou whaataitai alunga ma whaatutu lima o na whaatino o mātou walauina. Ua manu mālo le paie ma le whaatutu ngata. Na mātou saidi alofanga lea i ala whaingofie ma tonga fiti ese. Na sei whaamalia o mātou loto ma tuna naunga le tino. Whamangalo o mātou tai.
Le ngata ila we kalesia o le malo fa pe tonu o matou ainga na o matou matua. A fai o le savali e tusa malo o la ufio. A mangalo I matou pe a fai o matou au tata sa ili au afio pa ia. Wa feso tai atu I ala ile tatalo. Ilo matou fa atalinga tuli le musumusunga o lo nganga pa ia. Ai wa fai lava lo matou I loa ma lo matou malosi le ai lava fisiliane e fa alangolango I la ufio. Fa mangalo I matou pe a fai o matou avea o matou upu matala se ona lafu. Fai lea ma papupuni o le ola tau ma fai o nisi. Mo lau fe au ma lau tala lelei. Fa mangalo I matou pe a fai o le atangia fōringa wa ai o la ufio le matou ola. Wa manu malo le manatu fa apito malangona fa aritino. O mea e pala mama vai. Matou tatalo le atuai. Avea ia le totolo alpelo Yesu Keristo ia mama mangalo ai o matou wangsala. Fuli tua I le leanga I loto atu I la ufio I le salamu fa mau. Le atua tali mana oi. Ua e fetalai. Ai se mea matou te mana o ai a fa pena no matou tutu atu. Matou sa ili atu e ala le tatalo. Ono toi na mai le tu sa malo fina ngalo. Matou tatalo tamasi I alofa ma fa manuia I lo matou tapu inga o fai nei. Mai lava I la una fai fe au ma le tina ngaluenga. Mo pe la ua manuia tele fa tamau inga pe I la ua. Ya upenga o le nganga wale fe nga yai ma le tau singa o lo lafu mamoi. Le ono sai ma le fa palpale. Le malo si le tino le mafau fau e fa sili la le nganga. Fa manuia fo I la o fio ya o se swani mo la tu faltua. O tia kono tamam tia kono tina. O tina ma tamam matua. Ma ua pea lo latou fia ma lo latou malosi. Wale lango sua I lau tala lelei. Matou tu ina atu. Le tupulanga tala vou lo matou atuai. Le nei aso sa ua whaapito au ngafa lea mo I latou uma. Ma whaatau ai lo latou sao e le ngata I totonu e le kalesia e whaapena. Totonu a inga ma fioanga. Whaapea le atu. Latou e vai ma lima iai le ngaluenga. Ai meise o latou le luma na ilea mo atai au. Ta malo fai. A wawo matou I loa ma mala malama. I o le taimi tonu lea o le tupu wae o le malosi ma le atamai. O le taimi sili fo I lea o na malosi le faa wo le fili o le lalolangi. Ma o na mai le e tau ma fai e faa sese ma le peti le soifua ma le ola na I whanau. Fai ngofia e ona se tia I latou I mea faa fia. O tuina daunga o le loto ma le mafau. A vea ai maala e faa vaatu ia ai le ola mafuta atu I la wafio. Lea matou tatalo faa pongisao latou mata mai le tele o mea faa tau sino le nei ola. Ia maua le loto au ngofie. E sa ili ai au wafio pa ia matatalo. Ina ia nofo tupu la wafio I loto ma mafau. A vea I latou matama mateine te fia sila iai. Fai latou ma faa manuyanga mo le lumanai o matou. Matou manatua peo matou a inga o I Samoa. We o tapua ia matatalo mai mo I matou. Faa manuia iai la ufio le atua. Ia faa pene foi le nei atu nuu o fai mau matou tofi. Faa manuia yona taitai faa peo na tinae. Matou tuina atu pea I o luma lo matou atuai. Le nei lalolangi mauna faa fitauli. O taua ma vevesi o faa mai ma le loulau wa le tau. O mai pea lo file mu yo matou loto. Ma faa malosia I matou I taimi e langona ai lo matou le mautonu. Ma le fefo ia. Ni ia matou ola I le mauti noa o I la ufio. O le matou oli ma lo matou taunu unga. O le matou manuia sili. Pe a matou tutu mau ma faa malolosi. E fai lo fina ngalo. Na ia faa tuina lo malo I le lalolangi nei. Se taimi a matou mafau ia wafionga folfola mai. La unga la wafio e ala I la auna. Te tala fo I lo matou faa longo po le alo feta lai mai. Walo matou wola faa leanganga ia fafanga ina faa malosia pea I matou. Walo malo e faa vavau. O ia matou tatalo le atuai.
Whaatasi matatalo i o mātou loto, mātou tuina atu, maufoina atu. Whai pia lava lau whinangalo ai awa o mātou loto. Mātou tatalo e ala atu lo suafa man malo Iesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Ai mātou te fia tatalo i le tatalo na e awa o mai. Lo mātou te mai o le langi. Pa ia lo suafa. I o mai lo malo. E whaia lo malo le lalo langi. Te ina whaia le langi. E fua i mai atu i mātou le asu nei a mātou le ai. Asu. E whamangalo i ata i mātou monsa. Pe mātou po e mātou whamangalo i nātu. Aia mai ata i mātou. Alo fo i taitai nei mātou e whasusu. Ai e a mātou valea. Mālo valema. Mātou valema. Amen. Mana tua whaafonga le tua ia tātou tāu sanga ma tātou talutalonga ia mori le nganga whaatai le sungai whai whiau. Ia whaawau pēr le tātou tāpua inga e le tātou whawai. le tatalo mo le fuai se tatou ifo ma tatalo i le atua lau lava fiona faia le fuai sili no matou tama e ala lea le soifua ma le ola atoatoa Iesu Keriso na sasaa faaoti mo i matou na ia maua i matou le ola e faavavau o le afuaga foʻi lea o lo matou ola fia faitaulaga ua matou auina ai nisi o lau tamaaiga foaʻi mai lo matou ola lea o matou toe auina ma ofo ina atu ua lau feʻau ma lau galuega o lo matou tatalo o lo matou atua e se alofa mai faapaia mai faamanuia ia i matou uma faatasi ma lo matou foaʻi
tuina atu i la ua fiu e whai ai pero lava fina ngalo. Ia vi ia i lava la ua fiu e whaavavau. O mātou te talo, wala atu i lo suafa man malo, Yesu ke riso no mātou ali, ma lo mātou whaola. Amen. Tātou toi pese atu i le atua le pese se lau fitu sul malvalu. Se lau fitu sul malu pese. Amen.
lau fiu puro mutu ma fofongo ma tau ni loto le li ia lo papa ma le na tonga le ina i mātou. O le la unga i le suafa ma malu o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia amene. Ua maua le matua o le la unga e tusi sa tātou whaitawina tene se tolu sumal tolu whanga ina whai upe tolu ma whai upe wha au te toe whaitawina. Ana mua atu lea o ia ia te ilatou ua whaafitua na ifo to ele ua o ina lata atu ilo na uso. Ona mamua e mai leo e sau whaafta ia i mai ia te ia ua fusi ia te ia ma punou ilo na ua ma whiasongi mai ia ona lawe tā ngisi ai lea. Ona tau tua launga tu sai ma le whaasinonga le tusi whaita waso Iakopo ma Esau. Iakopo ma Esau, Jacob and Esau. I le fofoanga le atua pe a tātou toi fo i tua i le tala le kenese. Na pa ulo le ulua i tangata a tamu maeva ina ua la aia le fua o le la au. Ona masesei lea o le atua ma le tangata. Wana tua na whaia le atua le tangata i lona whatusa. Petai o le ustai tangata ma ua masesei ai ma le atua. Ai le ma whai o na weseina le anga le lei ma le alofa tu noa o le atua i le tangata. I lawala ina tuli ese a tamu maeva mai le whatoanga a sa iaia le nau tong ta inga o le atua toe whaise a wala ina ia toe avatu tangata i le mafutanga wala lata na ia i le amatanga le anang whetalai le atua le ngata e ia i le tama le fifine na te tui mo ina lo ulu a o oe e te tui mo ina le muri vae o le tama le fifine o le tala le lei mua lava le nae o lo i tuspaia whetalainga le atua le ngata e tui momo e le tama le fifine lo na ulu ai na te tui momo le muri vai o le tama le fafine. Awai le tama le fafine. Mea le na wala aua i le atua a Abrahamu. Wala aua le atua a Abrahamu mai lo nanu i uro i kalitaia. Sau e alu. Alu i se mea o te whatu, o te whaasino atu i a te oe. Tātou loa le leile tala. Tu uai a Abrahamu i o le teimile nai le isuia lo na ingoa sa ingoa i a Abrahamu lo na winga o le tamā whaaya ina e na suia ai lo na ingoa i a Abrahamu o le tamā o nuu e tele tu ai a Abrahamu lo na nuu i uro i kalitaia o Papelonia lava le na nei vai tau o Iraq le na teimi le nei. Tu uai a Abrahamu lo na nuu i uro i kalitaia ai alu le mea na whaasino e le atua. Ia, tātou loa le tala polo ai le atua i a Abrahamu e tupunga mai a te oe se nuu tele. Le nuu le na manuia ai le lalolangi. E manuia foi nuu e alo lofa i le nanu. Malaia nu e la tau te ino i le nu le na. Pitai o mātutua lava Abrahamu malonto o lua Sara po Sarai. Ia wala masalo salo i polo inga le atua. Wa te amale tua fafine e le toe mawhai on toe whanau. Ngā lai o na la whai ale tonga fiti au mai ai le polonga ia akara tau whai ai se suli o Abrahamu. Uilea. Ia i lava le taimi o le atua ma awala le atua.
Le lana maua mai ai tama o Samaeli fai ma fa so sai la langi tupunga mai ai tangata fa pa pomu ro ai tupunga mai ai Samaeli le anga la ai lavare lana fa rupenga o le asinio le vau le la ai matangata arapi matangata le na uilea ya le tai no le atua mo ana folanga na toe to lava sara o matua sei tulo ana uma tamo saako le na le sa ave le atua i runga le maunga le sa ta o tau foi au lava yaso o si ele taulanga maunga moria petai ta pena lava le atua le mamoe e o si ele fenga saako la le na fa na uma yai le masanga le nei e sau ma Jakopo o le masanga ese uma o la fōlinga e sau e tau fulfulua Jakopo e la mole mole nono winga e sau e peo stama Jakopo e peo steine e sau e fia fia e tuli le vau o se tangata e fia fia e tuli manu Jakopo o tangata e fia fia e nofo i le fale ta pena le fale ia fai ngā ruenga fale pea ngā ruenga siteine pitai nei masanga ia fia lava le toi ino i saako ia e sau o lana pele le na e sau e ia tātou mātua e eifo ia le pele a mātua ia nei whanau ia le mātua whaasiri a lista mai titi e fuli te tina fa si foi lista mai titi fa pena e sau ma Jakopo e sau e pele ia Isako Jakopo pele ia Rebeka e to luo Isako ia o tātou lo e sau e matua o ia e mauale e iai le mea ta o tofi o lo matua po le birthright o ia maua le afa o mea le tamama le ainga o leisi afa whasoa i isi umatama o le ainga ia tofi le nā o le uru matua whai maina whaatau e sau reide aso na alu e sau e turi manu e foi mai o fi ai sau o lo whai le kuka Jakopo pe anu whātua Jakopo e fi ai e whai ngā ruenga i whale o lo whai langa stiu kas whapatania o le stiu ia o le lentil soup lo winga o le supo e whai le la au o le lentil sau e sau mai a Jakopo si au mai si nā mea mumu a wā o le supo e lanu mumu le la au pe a supo se yo ai mea Jakopo whaatau mai a te au le utofi o le uru matua ia o e sau pe no fai atu o tangata e fia e tutuli tangata e le manga whangafa i ni mea sina ni mea whapena ainga e ola lava ia pe fia ia na nalo ta whawha ma le tuli manu whapena ngalo ia e sau le te leo le tau o le tofi o le uru matua ka me e sau ia awatu le ala ngā nāme ia tia a maisina u mea nasa o ai whatau atu mā oe le tofi le nā birthright le ana maua i loa i Jakopo tofi o le uru matua toe tasi ala me le toe o le whaamanuia e Isako whamaitana tuspa ia ua matua Isako ua tau aso ua pōle vai wana le iloa se mea ia wana ia wala au lo lea i siona tali e sau e alu e tuli mai se manu mai la ia e whai se kuka ia se ia u ai ia wana watu lea o manuia o toe ma oe whalunga atu Rebeka o lo whaitala e sau ia whaitala Jakopo o ia Isako ia e sau ia ona whai mai role o Rebeka i siana pelo Jakopo sau o te whaalongo atu whaitala to ina ia e sau e alu e tuli se manu
ai sau alu tua tatou pale tua wal tatou manula tausia au mai o tango tope kuka yo na avele ai to ina pa manuia le to ina ya te oi o se tonga fiti le o le tina ai fai tonga fiti le tono le ai fe misa ai fanau ya pe ono fai atu fa pena fu tatou e ya tatou fanau e tatou te fa pele ia tatou fai ai fu winga pe o winga no fai le peka fai mai a ko po ya le peka fa fe no walu e no le lei a to ina ma u ss o au la mole e sau ta fulfulua fa mai le peka u te pole alu mai le manu la to perkuka na sau dia e te ofu e sau fulfulu le oti fa pipi o rima malua i tango melto ina ya i loa na te fulfulua io na fai le o tonga fiti de leva na tope le peka le kuka ai vela alu lo mai Jakopo to ina sako o leo o sau o mai sako tua vave foi la wat mana tua te lo siria tu tu la tu le man ai tonu le pe to atasi le tu la o le o vela kuka o mai le pepelo Jakopo ya sau o ya sako o le manu na au mai ele tua fo ai mai ele tua ya ona nofo le sto ino isako ya au mai de me ai se yo ai mai so mai ya ai to ino isako tango atu ya e fulfulua awa ole pa ole oti le tu i lima maleua a ole leo a Jakopo fa malto ina e tino ya esau ai leo ya Jakopo lo le to ina pe ya pelo me le fai tino ya esau ai leo ya Jakopo ya wilea to ina wata waso fa malto ina manuia te ya te oi o lo uso au na ya te oi o nu foi tu punga mai lo uso e au na le nu tu punga mai ya te oi ya ona alu leo Jakopo o mo le manuia le leva na alu Jakopo ai sela mai e sau man kukal man watu tama o le usau famele tala tu pa ia ua tete mu le to ina o sako ua tete mu ai sia wana iloa le mea valea le mea le sa umanu faia o le mea pia o le mea le sa fai ua fawa ia Jakopo le tofio le ngata o le umatua au manuia o maua Jakopo manuia ya fai mai le tala e sau o te fasioti i lo uso o te fasioti i lo uso ya Jakopo e lo fai mai lo matua o le peka e Jakopo sau e alu o i lo uainga i patana rama alu e nofo ai se i umale ita o lo uso e sau ona e sau dea ya le tala e umi lava alu atu i o i patana rama le nu o lato tina alu atu fetau i ai maretua ngano lato tina i ngua i ala pana tau i ai malapana mai lapana ya sau tatou no nofo ai Jakopo i na i ala pana a o le nofo le na o Jakopo i ala pana na lo fai a Rasela le a fafine o la pana o lona tausonga e first cousin o le a fafine o le tuangane o lona tina whaamal malama le o Jakopo ia la pana fa mai la pana ua le lei e te auna ia te au mo tausanga i fitu a uma o na lua no nofo lea ma Rasela
na au na leo Iakopo mo tausanga I fitu wa uma tausanga I fitu o le po e fai fa puiponga wa tuia manga fa e peru e fai fa puiponga le po mantua tala foi te lo fata oto ya Yesu fatu a fai avale o e fatali o le po e fatali ya o uma sua o le sa fatu ai fai ava uilea o le po le fa puiponga e avatu le teina le fa puiponga e le ora sela a lona uso matua o lea al talatus pa ia famatus pa ia o lea e mata leanga lona winga au leanga rasela e mata le lei mo mosi lona tino talana tus pa ia lona winga e matua au le lei a rasela le ala wa fi nau Iakopo ia la pana e le o lea na au nai fai mai la pana o le nule nei e le mafai ona fai poi polteina titi pe ale fai poi polteina matua e te lua no nofo malea ai mana o ai e au nei lesi fitu tau sang on fa penale on fai au nai Iakopo mo lesi fitu tau sanga o maloa fai poi po morasela lua ai to lua se tanga e mea lo whamatala tus pa ia. Lua tos ia tō lua o Iakopo. Tēne matua o lea, tēne lei titi o Rasela. Ia, ona no whātasi ai lea. Au nei mea umalo, o sila fia e lea tua. Wa whamalitala, wa sila fia e lea tua. Le nau Iakopo ia Rasela, ona ia whapale o lea, o Rasela. Ai whanau lea. Ona le whanau leo Rasela, ai whanau na o lea. Mawai tama matutua e tō wha. Reupena, Simeona, Levi, ia, maltama leo Yuta, punga mai Yesu. Aruai, ia, le nei nawe whairo whainga lea, au alo no winga e o wai. O le taimi e tau wai ona, o le taimi o Rasela, au le pā Rasela, a veila na au na fine. Ia Iakopo, ma wai tama e tō lua. Au na fine Rasela no ia pila. Aluai to e o le taimi o lea, lea o le whanau foi lea, a veila na au na fine ngoi a se lepa. Ma wai foi tama e tō lua. Ia. Aluai to e whanau foi lea, to e whanau lis tama e tō lua. Muli ane. Ua whanau e lea tua Rasela. Ma wela na whalau tō lua muli le nea Iosefa ia matama o Benjamina. Se fulu lua tamana. Tamana le tupunga mai ai le nuu o le tua po Israel. A tatou waaile le ai le tala le. O teine auso e tō lua, ma la au na whawhine e tō lua, mau ai fulu lua tupunga mai ai le nuu o le tua. Ia, whamai le tala, ua uma le lua sfultausanga, o lea ua iai Iakopo maunu tō lua, mana whanau, ana lafu manu, whamai Iakopo i ala pana o mātou ala au. Mātou oi kanana, le nuu, sa au whanau wai. Ia, ona whapena loa leo nau. Le lana o mai ai le awala, o nātou tapo, ia lesi tua lawai. Ia, ai fi na wo lo Iakopo ma angelu pe no fa tala tamit le ana no fa mai wo fanga tua wo reso fi na ya Iakopo ma angelu fa mai ya Iakopo le angelu o te le fa mamulua o e se ia e fa manuia mai fa manuia ai le tua Iakopo ma sui ai lo na ngoa Israel awa wa fi na le tua Israel ulala na ia le nuu na le tua. Le ala o ma temi len tato foi tau tala ua foi mai Iakopo manto lua mana fanau mana la fumanu. Ua foi mai Iakopo manto lua mana la fumanu o lo fatali atu e sau. Ua iloa mamao mai Iakopo o e sau o lo fatali atu.
ia ona fai le Iakopo le aitia fa'amua mai nei tinama latou fanau ia ai fa'amulimuli mai ia Rasela malana fa'alau ona e au alto inga ia Rasela uilea na tau ite lava Iakopo o uma le ito Esau ona ia savali le ia fai mai savali mai le awala fa'afitu ona ifo ai le yo ia Esau ya fai mai la tala watu Esau fosi mai wala feta ngisi ai lava ya ngala fia ai fai mai Iakopo ia Esau o lau mea lofa lea nganu ia maoe mai Esau le ai e telefo ia mea ave au mea o lo telefo ia au lafu manu tala Iakopo a ele talia mea ia e tele o ele o moni lo walofa ona talia le Esau fia se lau o lafu manu ia ma mea whapena le lau o maltala ia tātou i loa na loto whaamangano ma ia tātou i loa foi o na whaato ese pe lava le ami o Iakopo whaato ese whaafitu o na whaato ese whaafitu o na punou o le numero fitu i le tū maanga whaeperu o le numero atoa a whai whaafitu o na ifo ua ato atoa le leile whaato ese ngā Iakopo tali fo ia Esau ua umano na ita e le to e fia mana tua Esau mea leanga na whaia Iakopo e le ngata whaatau le tofi o le uru matua ave ma whaamanu ianga mai lona tama o le aonga na mo tātou i le nei vaenga o le tusi ia ai mana tua a tu lawa i tala a toa lawa ia o lea ua manuia Iakopo lea e ala lea o ngā o le nei whaato i senga lea fo i lea o ngā o le nei whaamanga longa a o le nei o le o langa atoa e o le whaavavau o manuia le whanau a Iakopo wa o lea tupunga mai ai le nu o le atua o i lea tua ia i lea mea po le mea o le matapoto ao Iakopo ia po le mea o le whaava le valea o Esau o aia tua ia aua o le luma nai lea le luma nai e o le manuia e whaava vau e o le whaava vau me lana ta ua le tātou tilo i tua le tala tātou tilo i tua le tala a whai tau le ke nese 2.5 whai mai le tala ke nese a o tō Rebeka o iai tamai tono le manawa Rebeka fai mai na feu wai tama i le manawa o Rebeka ona fesile le o Rebeka i le atua pe aisia o le upu le feu wai le fa sa mo e to ina le upu e peru o lona winga o le fe misa na misa tama i to tono le manawa o latina ona fesile le o Rebeka i le atua aisia u fa pe ai foi mai le tua e lua no o lo i to tonu ya te oe e sili ona malosi o le tasi no e le isi no e no for polonga foi le ulu matua i le wi o lono wi o uma lava ona fata atia mai e le atua o mea lava na fua mai e le atua e le fai se mata poto ma se mata valea o seisi lea u fetalai le atua e lua no o lo tonu ya te oe ai no fo polonga le uru matua i le wi no wino e malosi le nuu mai le wi le ala utato i roa le tala utato malama i le tala wa utato i loa o le wi o Iakopo tupunga mai ai le nuu o Israel o Esau e tupunga mai le nuu e toma whaato i lalo maolo pala i Israelu e o maltemine o le ise e toma a o tu mau pea le nuu o Iakopo ia po Israel ia ona ia le o tātou fesili whaatupu manatu
e ia tātou o le mea ea ai se a ua whapea ai le atua ai se a ua rai ona tu e le atua na manuia ia Iakopo ia o le mea le nai le mwhanitali e tātou tele i o tustusinga ma suesuenga ala au poto e tau whaamatala le nei mea a le mea moni lawa ia ma nino le leil whetalai ngā le atua a whaitau le e soto e tolsu tolu whetalai le atua ia mose whamai o te alofa i e o te fia alofa iai o te alofa muti muti vale foi i e o te fia alofa muti muti vale iai nono winga e pule ale atua le ma whai ona whaamatala e tātou e le tai ona o tātou mawhau whau lai titi e tau whaamatala ai le atua e ale tasinga ngana ale to ina le o John Calvin le tangata matua foi o tala le lei fa mai al to ina John Calvin fa mai finitum non capax infinitum palatina fa peltania the finite cannot comprehend the infinite le tai fai o tātou mawhau la iti on whaamatala le atua. Le lawa e o mo te mine nei o loo iai tangata o lātou whaamatala ina ma wha a mai a lātou tātou ma lātou tau psisiri e tau whaamatala ai le mele e lātou te le talia le mele o le predestination na e whanau mai o o manatofi o e le atua wha mai e le ai o le mea tu sa a tau lo tonga al tangata o le tua te lo whina unga nana a o le mea moni lawa ia a whaitau ai le mea tupu o le alawa e tofi ai le atua tangata lona winga pe iau Iakopo ma Esau o le filifilinga lawa ia le atua e le mwhai atisio nei lo e o fwoi a Abrahamo o e fisili tato ai se ana filifili ai le atua Abrahamo e ase tangata ule ale atua i tato te le iloa na mea ia o le tato tau ma whai e whaamatala nei mea ia au lea e tātou pamalita la le tusi ina ua whana nau mai Iakopo ma Esau e mua mai Esau a e uu mai a Iakopo le muri vai o Esau o lo uu mai le muri vai o Esau whamai nisi whoringa mai o tau mawhai Iakopo e toi toso atu i tonu Esau a e mua mai fafu a o le uungan ngā Iakopo le muri vai o Esau na mafu airo na ingoa o Iakopo wa Iakopo o le wingo le ingoa Iakopo o le umuri vai a o le umuri vai ile ngana fa e peru o le fa upunga na ave mo tangata tau fa valea no wingo o le winga lava o Iakopo e tau fa valea le lava na ia fa valea ai sta mo e sau son tamao ya saako ai na lua tu fo yo fa valea ina ia la pana yo le nu o lontina no winga o le vaenga lava na le soi fuanga o Iakopo la tu ia o le tau fa valea o Iakopo ai ai male tu le lei o le fina no winga e o la tauivi e mo ia la o le lei la me fai e tauivi ai fa nga ai wala le anga ia e ta to te lei lo ana me fa le tala Josefa na fai o nauso ina ua whaatau o na uso i oi anga o mitiana ma ruatu ai oi ai kupito fai mai le tala Josefa na fai o na uso you meant it for evil but God meant it for good whaangai le tua wala le anga e mau mai ni mea le lei yona winga tātou te le mana malama i te leo mea tātou te tau mawhai e wha matala mea le lei ma mea le lei lava ia ai ese a whainga le tu e tātou te leigoa ai ole mea pito sili o na tāua o le ungo nei mea o le sau umo o tātou i le ola e whaavavau a ua o le nuu leo le atua mai a Iakopo sau a Iesu lea na whaia le whaalatanga le lai whamea ia evangelia Ioane a ua ua whaapea lava na lofa mai le atua o ia au mai ailo na lo pele to tasi ina ia le fano se tas no winga fina ngalo le tua
sa uma tatou. Wala wala na fai mai nei tangata mai le whenga inga tuai o le taunuunga whina ngaro ele atua ia sao tatou i le malo e whaavavau i le whaatua tua ma le salamo. Lona winga o le tala le leila le nā mō tatou. Tala ia Yesu Keriso o le tama le whawhine sau atu i momo le ulu o le ngata. A le antu i momo a wana whaapea tangata ua maliu Yesu ma uma atuai. Whaapea ua maa losa tani ai uma i foto e tu. Ua tu i momo e Yesu le ulu o le ngata. Ai tu i momo le ngata le muli vai o Yesu. Sao ai tātou malawa le malo e whaavavau. Ia, e sau mai a kopo tangata ro o tupunga mai ai te tala le lei mo i tātou. Kawal mea tātou, pean whamai Yesu tātou talia i le whaatua tua salamo o tātou tutupu maolai. Ai tā ua fo i mo tātou whanau le ola whinau. Pea o Iakopo ola whinau mau ai mea le lei. Whinau le tala le lei a Yesu Keriso e ala ilo tātou tautua. A tupu le lotu, whai le whinangalo le atua. Ia, ma o tātou te lotu le hangfu istangata. Whai le whinangalo le atua, whai sa o lava. So, tere iwa pena fu iesia mātou kalesia. Ia, e whai fu isi tala o istangata. Ai leo le mena whinangalo le atua. Sau sa o au le lotu. Whai le whinangalo le atua, whai au me wha lotu. Sa o le mālo langi. Ia, o le ola e whaavavau. Pe a tātou. Whaatua tua salamo. Ia manuia ono Yesu. Amene. Tātou pese atu ia tua. I pese 2:5. 2:5 pese. Oh
nga tūre lao le leilea. Ia whai leo whai masui o le maa waa. Ia mule atu le nganga whaafte te le lawa. Whaaftai lau sunga le whengainga, pen whatunai, matfatua, ia peri. Ia pia fui le mawe ese o le kalesia i ona tūlanga whalupe. Lawa lau whai ngā ruenga le atua, whai whiau maa wao. Ia poutu o ngā ruenga i whionga i ti a kono. Ia fui le maaftanga tinai whaltua matausi. Ia ma le mawe ese lawa o tātou kalesia. Ia o tō malu whaale anganu, malu whaale kalesia. Ia o le ale o iesi whaamtalanga. Ia o nei vaenga, ka le watu le nganga whaafti te le lava. Nā pēran sila fia o maua, ia le na mātou mai ma te sa i tōng fiti mai. Ia ai langa whaingi tātele. Ia ua latso o tele tō whaifi aua, tau ana ua. Ia le lau o sau e tali le whaara o whaafti te le lava. Ma lo whaaftai, ia whaaftai mo le whaavanoina o pule laa. Ia mo maua masi au tali ia porsunga le whaifi au i asui ki. Ia o mātou talo. Ia whaamanuia te le lava le tua le kalesia. Ia whaaftai fo i lau fui pese. Ia o le ua whaarua ia o matamata i taimi pese. Tol taimi pese le si tina e tua i le whanga i matu o sutoro asu. Te whapea uma le taimi pese le. Ia maa lau whaaftai. Ia o te le selu atu. Ia ia whaamanuia le tua. Maua si ufonga manuia o si ufonga le lei. Au avi inga o le atua. Ia manuia fo ina i o tātou tamama tina matua. Ia o lo tu i mai mu panga. Ia o whengai e moi maltapua inga maota malawa manuia whanau ia o onga le a tātou whai ui le tāno. A ore manuia malwhile mua la ua fio le atua lo mātou tamaa. Ia lofa sitiria siu ia suke riso lo mātou li ma lo mātou whaola e to tasi. O le maftanga le mutia ma la ua fio nganga pa ia. Tu maumaia i o mātou lunga. Nunga lau whanau le lalolangi atoa. Nei masa umai o le whawavau. Whaavau lava